Hello sathi khan, aji moi la channel te welcome back kuri ase. Sob bi bhal thakibo koina bisas ase. Aji toh huda bi hudi thaka para sathi khan para bishi jon kunuba kunuba toh bosti phale bi ase. Etu para ekjon ekjon ke huda baji kuri thaka time te etu ekbar video banai dibo koina ahina ase. PM Vishwakarma etu loan laga toh keneka nishina koa para. Jua bar te awareness laga program te bi attend kurina ahishe. Etu nishina loan laga process toh keneka ase, loan pai na napai, guarantor lage na nalage, eneka nishina sathi khan para hudi thakishe. Etu nimite jaga Nagaland te, specially ami khan Mon te olop alag thakibo pare, kile ami khan public hisab te dusra jaga para toh compare kuribole olop alag ase. Tate phale alag ase, ami khan phale alag ase. Etu nimite bina guarantor para loan toh 1 lakhs para 2 lakhs tak enika nishina asol loan toh PM Vishwakarma la toh enika nishina ase. Dusra jaga te enika nishina di. Etu para 2023 September te launch kura laga etu PM Vishwakarma laga etu thakishe, shuru kura toh 2023 te shuru kura laga thakishe. Hoile bi jua sal toh guarantor lage, loan toh napabo koi kena bishi gora gori enika nishina public khan ke bi dimag bishi biya kuri di thakishe. Etu PM Vishwakarma toh ki ase, bank te jaile bi koi, interest te jaile bi etu najane koi, training center te jai kena hudile bi etu toh najane koi, loan laga toh kunba bi najane. Enika nishina nadibo, enika nishina bishi dimag biya kuri di thakishe. Ajikali toh loan toh lobi enika nishina koi ase. Hoile bi ami khan ke koa laga toh 1 lakhs sida sidi etu pabo first koa laga bi nohoi. Hoile bi apuni kiman lage, ki lage, 10,000 para 1 lakhs tak, 2 lakhs tak enika nishina apuni lobo pare. Etu koa laga ase. Ji hoile bi lobi koa laga bi nohoi. Etu karne main toh ajikali toh share bina guarantor enika nishina lobi koi ase, ahibi koi ase, bishi etu toh khola khuli ase. Etu karne poila nishina napabo pabo najane koa laga toh nohoi. Ajikali toh, ajikali major te jabi, jai kena interest office te bi jai kena hota hoti bhal para kuribi. Apuni laga documents khan toh jani kena ase, apuni ki ki loan ke apply kuribole laga ase. Etu tu apuni loi kena jabi. Guarantor karne manu bishi back hoi jaise. Guarantor nalage. Side side etu ami khan general manager, bank manager para koise, guarantor nalage ami huda time te. Etu nimite guarantor nalagi kena loan toh lobi koa ase. Hoile bi ami khan janibole ekta toh ki ase koile toh, any bank te jabo, loan pabo, iman sor bi nohoi, iman sosta bi nohoi, aro bishi sosta ase, enika koise. Manager para koa toh, apuni khan kam kura etu workshop toh dikhabi. Etu dikhaise koile toh share pai jabo ena koise. Hoile bi dusra khan laga misa misi etu alag laga bi etu photo mari lobo. Nohoise koile toh ekbar bank khan visit aha time te dusra jaga manu sathi khan laga workshop jaga bi dikhabo. Eneka hoise koile toh nohobo koise. Etu bi eni jani jabo. Etu nimite apuni kam kuri thake, olop apuni ke poisa olop napongje koise koile toh share dibo koise. Guarantor nalage, iman dikdar nalage. Apuni etu sida apuni la workshop jaga, apuni kam kura jaga dikhai dise koile toh government para toh, bank para toh, PM Vishwakarma khan para toh share enika nishina dibo. Etu laga bhal khobor ase de koina etu janai di ase. Poila poila khan napai koina bishi back hoi jaise. Aro bank khan ke biya paise koina bishi kiba hoi jaise. Etu time te toh bank khan para bi etu la scheme toh najani rakha laga ase. Aro etu interest khan para bi iman takhan bi notun scheme hoa para iman knowledge thaka nai. Ena nishina koise. Hoile bi jua bar etu awareness program te mata para ja time te toh side side etu khan bishi bhal para koise. Etu karne apuni para kam bhal para korise koile toh, moi para kam bhal para korise koile toh loan toh pai jabo. Hoile bi eman, amount eman koina fix nai koise de, moikhan jaga te toh. Etia nishina 10,000, 50,000, ena koina 1 lakhs tak pabo. First te toh ena koa laga ase. Etu bhal para tera hobo. ase koile tu 2 lakhs pabo, ena koa laga ase. Hoile bi aro ekta ami kobole mon ekta tu, ami khan manu nimite tu kobole mon ekta tu, noloile bi bishi bhal ekta. Etu first first bank khan para bi enai koise, etu laga scheme laga loan tu nolobi. Guarantor, bina guarantor ase hoile bi tu noloi ai bhal ase, ena koi thakise. Ami huda time te kile koa time te, hoi, hosa ase etu. 1 lakhs pabo, 18 months te terai khotom hobo lagi koi ase. Etu tu 5% ase interest la date tu. Hoile bi tate ek mahina te amount tu kiman ase? 6500, 7000 enika nishina ahe. Etu tu 1 lakhs para ki kam kurile bi, kun para bi etu daily mahina aro 18 months te moi hisab te tu eni daily 6500, 7000 tu ki la business kurile bi eman tera bole naparibo. Kele PM Vishwakarma te apply kura khan tu public khan bishi jun, aro poisa nathaka khan bishi jun, aro business running nathaka khan bishi jun, etu khan he ase. Etu karne etu 1 lakhs nohole 50,000 etu para business kuri kena 18 months te enika terabo koa tu misa kotha thakise. Bishi kunba bi naparibole laga ekta thakise. 1 lakhs cash pabole bi nohoi. Etu para aro 1 lakhs cash paise koile bi etu para business kurise. Business nohoi, kam kura, kam kurise koile eman tak tu pabole tu bishi tan ase. Hoile kam kuri thake, etia present kam kuri ase. Eni example alag alag kam ase, hoile bi furniture etu khan kuri ase koile tu apuni la dukan, etu furniture dukan kote ase, etu dikhabi, etu kuri thakise koile tu, loise koise koile tu, bhal manu khan para tu terabo bi pare, terabo paribo etu khan tu. Kele furniture kam thik kuri kena 6-7 thousand tu terai thakibo pare 18 months te. Etu bi kunuba urai paribo. Etu karne tu moi kobole mon ekta tu naloi thakile bi bhal. Loan tu naloile bi bhal. Etu ekta ase. Apuni training loi kena ase koile tu training time te pa laga DA, etu tu bi bishi bhal ase. Apuni khan nimite. DA tu eni 15 days loise koile tu ek din te 500 500 enika nisina DA banai de. Aro kha loa karne bi olop solop tu banai de. Aro ami khan aha jawa laga bi eni banai de. Enika nisina ami khan bosti para town te ahise, ahina training loise koile tu etu laga bi eni 1000 tu banai de. Etu nisina etu time laga DA paise koile tu bi bishi bhal ekta ase. Aro parise koile tu apuni ke pa la toll case aro pa na napa khan bi toll case paise koile bi eman para tu bi kam sam thik thak kuri kena eman para tu bi rokhile bi bhal ase. Etu loan ke tu nekhetaile bi bhal ase, moi hisab te aro noloile bi bishi bhal ase de, koi kena etu koi di ase de. Thank you.